Mae Cwricwlwm newydd Cymru ynghyd â'r trefniadau asesu wedi seilio ar gynnydd mewn dysgu. Dyma'r stori hyd yma. Caiff ein cwricwlwm newydd ei roi ar waith o 2022. Bydd yn cynnig mwy o ryddid i athrawon addysgu yn y ffordd orau i ddiwallu anghenion pob un o'i disgyblion. Mae 4 diben wrth raidd y cwricwlwm, y man cychwyn a'r nod i bob plentyn a pherson ifanc yng Nghymru. Bydd y dysgu wedi seilio ar 6 maes dysgu a phrofiad yn hytrach nag ar sail ffiniau pynciau cul. Oddi mewn i'r meysydd hynny, bydd datganiadau o'r hyn sy'n bwysig yn nodi'r wybodaeth, y sgiliau a'r profiadau pwysicaf i'w datblygu. Sail y cwricwlwm a'i drefniadau asesu fydd cynnydd mewn dysgu. Felly bydd pob un o'r meysydd dysgu a phrofiad yn cynnwys camau cynnydd. Mae dysgu a chynnydd yn mynd law yn llaw, gan gynnig dull ystyrlon o gyflwyno dysgu a phrofiadau. Caiff asesiadau athrawon sy'n seiliedig ar lefelau a rhaglenni astudio ei disodli fel rhan o'r trefniadau cwricwlwm ac asesu newydd. Bydd asesu bellach yn cydnabod cyrhaeddiad, ond yn canolbwyntio ar y camau dysgu nesaf, gaiff ei cytuno rhwng yr athro a'r disgybl. Bydd llythrennedd a'r rhifedd yn parhau i fod norfodol, ynghyd â chymhwysedd digidol. Bydd 4 egwyddor yn sail i'r dull gweithredu newydd. Caiff ei seilio'r gontinuwm dysgu ar gyfer dysgwyr rhwng 2 ac 16 oed, a sydd wedi ddisgrifio i bawb dros Gymru gyfan. Dylai dysgu fod yn daith, yn hytrach na datblygiad mewn llinell syth. Mae cynnydd yn fap o'r ffordd ar gyfer pob unigolyn, ac mae'n bosib y bydd pob unigolyn yn mynd yn ei flaen ar gyflymdra gwahanol, neu y bydd yn mynd ar hyd llwybr gwahanol i gyrraedd y cam nesaf yn ei daith dysgu. Mae disgrifiadau dysgu wedi cyflwyno mewn camau cynnydd, sy'n cyfateb yn fras i'r disgwyliadau pan yn 5, 8, 11, 14 ac 16 oed. Bydd yr rhain yn helpu dysgwyr, athrawon, rhieni a gofalwyr i ddeall os yw'r cynnydd sy'n cael ei wneud yn briodol. Mae'r disgrifiadau dysgu ar ffurf datganiadau rwy'n gallu ac rwyf wedi. Caiff llythrennedd, rhifedd, cymhwysedd digidol a sgiliau eraill sydd yn helpu disgyblion ddatblygu tuag at y 4 diben eu cynnwys. Bydd disgrifiadau dysgu yn helpu athrawon a dysgwyr i ddeall y camau nesaf i'w cymryd. Mae ysgolion ledled Cymru wedi gweithio gydag arbenigwyr ac ymchwilwyr o Brifysgol Cymru a Drindod Dewi Sant a Phrifysgol Glasgow, ac wedi defnyddio gwaith ymchwil eang ei gwmpas i fod yn sail i'r dull newydd. Mae fframwaith cenedlaethol y cwricwlwm i Gymru wedi ddatblygu ar y cyd fel cyfanwaith integredig, gan gyfuno cynnydd, asesu ac addysgeg. Bydd yn helpu ein pobl ifanc i ffynnu a chystadlu mewn byd sy'n newid.